Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi he kilukilua pea mo e taukakapa. Ka ko e ʻOtua fai manavaʻofa, ʻoku tau feohi maʻu pē ʻi taimi mo ʻitāniti. Fakatapu ki he talatupuʻa fakaʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e tautala tupu fakaholo mo e talamalu e fonua. Tapu mo e Hau e fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu, pea mo hona fale. Tapu pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, kau nōpele mo e kau lōti ʻa ʻEne ʻAfio, haʻa tauhi fonua mo haʻa matāpule. Pea fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻetau nofo ʻa kāinga ʻi he fonua ni, pea aʻu atu ki he ngaahi ʻapi mo e fua fatongia ʻoku fai mei ʻapi na. Pea fakatapu ki he ʻEiki Palēmia, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kae ʻumaʻā e kau minisitā ʻo e Kalauni. Tapu pea mo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, Nōpele Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga e kau nōpele, houʻeiki nōpele, mo e kau fakafofonga e kakai. Pehē ʻa e fakatapu ki he kau taki lotu, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Pea ʻoku ʻoatu foki mo e fakatapu ki he sola mo e vūlangi kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti ʻa e Loʻau ʻoku teuteu ke fakahoko. Pea kimuʻa ke hoko atu ʻa e polokalama mo ʻetau fevahevaheʻaki ʻi he televīsone mo e letiō, fie fakafofonga atu ha fakamālō ki he kakai e fonua ne tau fononga mai he ngaahi polokalama kimuʻa atu ʻa e Loʻau naʻe ʻiloa ko e Tangikē Fakakaukau. Ka ko e ʻaho ni, pea mo e polokalama ko eni, ko e polokalama eni ʻa e ako ʻa e ʻUnivēsiti, ko ia fakamālō atu e ngaahi fetokoniʻaki mo e ngaahi feʻinasiʻaki ne tau fononga mai mo ia he kuohili, ka ʻi he aʻu mai ki he lolotonga ni, ʻoku teuteu he ʻUnivēsiti Loʻau ke tau kiʻi afe ʻa e ngaahi polokalama ki he ngaahi ngāue mo e ngaahi ako ʻoku fakahoko he ʻUnivēsiti Loʻau. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa, ko e fakamālō ia ʻoku fai atu ki he kakai e fonua. Ka ko e taʻimālie ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi heni ʻa e pule lahi ʻo e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau fakamāmani lahi, ʻa ia ko Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻoku ne lava mai pea ʻoku ne lolotonga ʻi Tonga ni. Ko ia ʻe faingamālie ʻaupito e polokalama ko eni, pea ko e monūʻia eni ki he fonua, pea ka tautefito ki he ʻUnivēsiti Loʻau. ʻOku ʻi heni foki pea mo e tokoni pule, Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma, ke fai atu ha talatalanoa kau ki he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, pea mo e ngaahi kaveinga lalahi pē ʻoku mahuʻinga ke fai ki ai ha talanoa mei he tafaʻaki ʻo e ako, pe ko e fakamaama ki he kakai e fonua. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou tui lahi pē ʻoku mahuʻinga e Palōfesa Huʻakau ke lava mai mei ʻAositelēlia, pea ʻoku ʻikai ke puli ʻa koe e ngaahi kaveinga lalahi ʻoku hoko he fonua. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke ke kamata pē mei he ʻuhinga hono fokotuʻu ʻetau ʻunivēsiti, pea mo ʻene ʻaonga ki he langa ko eni hotau fonua ʻoku tau ʻamanaki. ʻOku tau ʻofa hotau fonua ke langa ki he kahaʻu ʻetau fānau kae ʻumaʻā e kahaʻu. Mālō e Palōfesa. Mālō ʻaupito ʻAfeaki e ngāue, pea mālō hono fakahoko ʻetau ngāue heni. Ka ʻi ai foki ha faʻahinga ngāue ʻoku tau kamata foʻou, ko e konga faingataʻa, ʻoku ʻikai ke faingofua. Pea ko e taha, ʻoku tau masivesiva, ka ʻoku tau maʻu e loto ko ē ke fakahoko ʻaki. Ko e fakaʻamu foki ʻa e meʻa ʻoku maau hono filosofia ʻo e ʻunivēsiti, ko ʻetau hanga ʻo ako, pea tau fakamālohiʻi ʻa e fakakaivi fakakaukau ko ē tangata. Pea ʻoku tau kau e Loʻau ʻi he taimi ʻa e māmani he meʻa ko eni. He kapau te ke ʻalu ki he ʻinitaneti ko e kumi ha, ʻo tau vaheʻi ai ʻa e konga ko eni, ʻoku ʻikai ke loko maʻu ia. Pea ko e meʻa ē ʻoku tau feinga ke ʻomai ki Tonga ni. He ko hono ʻuhinga, he kapau ʻe fai ʻetau ngāue ʻo ʻosi ha taʻu ʻe nima mei heni, ʻoku ola lelei, he ʻoku tau maʻu e filosofia fakaako, mau tau tui ki ai, ʻoku lelei. Pea kapau ʻe ala mai ʻa māmani ʻo poupouʻi e fakakaukau ko eni. Ko e ngaahi fakakaukau eni mo ʻetau ʻalu ko ē ki he online. Ē? Ko e ngaahi fakakaukau eni ko ē naʻe fakaʻamu kia Tupou Nima ko ē, ʻoku lahi feʻunga hake mo e hifo e faʻahinga polokalama pehē, he taimi ko ē ʻe ʻalu ai fakamāmani lahi, ki he meʻa ko eni ko ē ko e fiber optic. Pea ko e taha eni ʻo meʻa, he ko e hifo ʻa e miliona, hake ʻa e miliona ʻi he meʻa, ko e meʻa ia naʻe fai ki ai e fiber optic. Ko e taimi ni, Lehaapoto, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai mo e tekinolosia ko ia. Ko e fanga kiʻi ʻinitaneti ia ʻoku tau fai. Ka naʻe poupouʻi he Don Fone ʻo nau ʻomai ʻetau domain, e .edu, ʻo nau poupouʻi he ʻoku nau ʻilo ko e faʻahinga ngāue eni ʻe tuha pea mo e fiber optic, mo e ivi ko e fiber optic, ka ʻoku fai pē ʻa e ngāue ki ai. Pea ʻoku fakamālō atu hoʻomou nofo ʻi Tonga ni ʻo pukepuke ʻetau ngāue, ʻo Professor Siua Lafitani, ʻoku ʻosi foki ange ki ʻAositelēlia, ko ia ʻoku pule ko ē he ngāue ʻa e ʻunivēsiti. Pea ʻoku tau fakaʻamu, ka mahalo ko e taʻu ʻe 5 mei heni, ko ʻetau palani, taʻu ʻe 5 ki he 10, ʻa e anga ngaahi ngāue lalahi pehē ni, pea toki ʻasi mai. He ʻikai ke tau lava ʻo keita ki he tamasiʻi ako kotoa pē. Pea ʻoku lava pē he ngaahi ako ko ē ʻatautolu he taimi ni ʻoku ngāue ki ai, ngāue mai ngaahi ʻunivēsiti kehekehe ki ai. Ka te tau lava ʻo ʻomai ha tamaiki ʻoku nau matuʻotuʻa fakaako ʻo teuʻi. ʻIo, he ko Tonga ni he taimi ni ʻe tuʻu, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ha toʻu tangata ʻoku māsila fakakaukau, ʻe levaʻi ʻetau moʻui ki he fakapolitikale mo e tapa kotoa. Pea ʻoku tau poupou pē ki ai, te tau maʻu e tamaiki pehē ʻo ʻomai ki heʻetau polokalama, toe fakamāsilaʻi ko e ʻilo ki Tonga ni tō atu. Ko e ʻilo ko ē ki muli tō atu. Pea te tau lava leva fakaʻuli hotau vaka, ʻo hangē ko e lau, ko e taimi ni, Lehaapoto, ko e ʻai ke tau liliu mei fē koā ki fē. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻa Tonga ni, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa muli, pea ʻoku tau hē tuʻu holo he vahaʻa. ʻOku tau teuteuʻi e tamaiki ko eni he ngaahi polokalama ʻoku kakato ʻaupito fakafonua mo hotau tukufakaholo. Pea ʻosi ko ia, ʻo he taimi tatau, ʻoku tau teuteuʻi ke nau ʻilo ko hotau ʻātakai fakamāmani lahi ki muli. Pea te nau lava leva ʻo faʻu ha hala fakakavakava mei hē ki hē. Ko e taimi ni, mutu hē, mutu hē. Pea ʻoku tau lolotonga tuʻu ʻi loto. Ka ko ʻetau fakaʻamu ange mai pē ke tau lahi hotau ivi, lahi ʻetau kātaki, ē? Ke ʻosi ha taʻu ʻe 5 pe 10 mei heni, kuo kamata ke fisi mai e ngaahi faʻahinga ngāue ko eni. ʻO hangē tofu pē ko e meʻa ko ē naʻe feinga ki ai ʻa ʻAtenisi he haʻu ko ē naʻe faingataʻa. Ē? Ka ko e fehokotaki ko ē, meʻa ko e ngataʻanga ko ʻAtenisi ko e kamataʻanga ʻe Loʻau. Ē? ʻI he anga ʻetau tuʻu pea tau fakapapauʻi, ko e polokalama ko ē ʻoku tau feinga ke faʻu, ko e polokalama ʻe manakoa ʻi māmani he kahaʻu. Pea ko hono founga hono fakahoko he online, ko e ʻalu ia ke maʻamaʻa taha ia te tau lava maʻu. He ko e tamaiki ko ē te tau teuteuʻi, te tau ʻoatu pē ʻapiako ʻo tuku hono loto fale ʻi heʻene komipiuta. ʻOku ʻikai ke toe ha founga maʻamaʻa ia. Pea tau toki ngāue ai. Ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kia moutolu, hoʻomou loto tō mo mateaki līʻoa ki he meʻa ʻoku tau tui ki ai, he ʻoku tau tui taha pea neongo ʻoku tau kiʻi tokosiʻi ʻa e tui ki ai, ka ʻe ʻalu pē, ka te tau hanga pē ʻo ʻalu. He ko e meʻa faingataʻa taha ki hono fokotuʻu ha ʻunivēsiti. Pea mahalo ʻoku mou ʻilo pē ʻa e fāinga ʻa e puleʻanga mo e tapa kehekehe fokotuʻu ha ʻunivēsiti. ʻOku ʻikai ke lava. He ʻoku ʻikai ke maʻu e filosofia fakaako ke hanga teke ʻaki e ʻunivēsiti. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia ki hono fokotuʻu ha ʻapiako, ha ʻunivēsiti. ʻA ē ʻoku tau maʻu. Ko ʻetau ʻomai e fakakaukau mo hono ngaahi lēsoni ʻo teuteuʻi ʻa e tangata ke ne ako ʻo hangē pē ko ha toe lēsoni kehe. Tau pehē pē tautolu ia ʻoku tau lava fakakaukau. Ka ko e fanga kiʻi fakakaukau ia ʻoku lau. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia moua. Poupou. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa Huʻakau. Tupou-mo-Lotuma, mahuʻinga kiate au e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Palōfesa ki he akoʻi ko eni tangata kakato, pe ko e fefine kakato. ʻOku mahuʻinga kiate au hangē ko ʻetau faʻa talanoa he ʻapiako, ʻoku anga maheni pē kiate koe Tupou-mo-Lotuma. Lahi ʻetau talanoa ʻi hotau tukufakaholo. Pea hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Palōfesa, maʻu mai kau faiako lelei mei he tafaʻaki ko ē faka-Uēsite. Ka ʻoku ou tui lahi ko e taimi ko ē talanoa e Palōfesa ki he kakato ko eni ʻa e ako he ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia, he ʻoku mahuʻinga. Ko e ʻikai ke te fakalolo Tupou-mo-Lotuma. Ka ke te tānaki mai pē, pe ko e hā pē haʻo tānaki. Mālō, ʻe Poto, pea ʻoku ʻoatu ʻa e fiefia lahi ʻa e Loʻau ʻi he talitali lelei e pule lahi e ʻUnivēsiti, ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau, pea ʻoku ʻi ai ʻetau fakafetaʻi ki heʻetau kau fakataha mo ʻetau faʻunga fakaepule, tau lahi foki ʻenau ngāue mai pē mei tuʻapuleʻanga, neongo ʻoku ʻikai ke tau fehaʻaki maʻu pē, ka ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai tuku ai ʻetau ngāue hangē ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamatala. Ka ʻoku ou tui, ʻe Poto, kau kiʻi afe leka pē ki hoʻo fehuʻi. Ko e mei onoʻaho. Ko e faʻunga foki ʻo Loʻau hangē ko e talanoa ki ai e Palōfesa, ko Tonga ni ko e fonua naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ko e fakakaukau loloto. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ko ē hulu, ʻoku mālie, pea neongo pē foki ʻoku tau kehekehe fakaʻuhinga hangē ko e fakatalanoa ʻa e pule lahi. Ka ko e fakaʻosinga e foʻi talanoa ia ʻoku pehē, naʻa nau ʻiloʻi lelei ko hai kinautolu fakatatau mei honau kuohili. ʻA ia ko ʻetau ō mai ko ē ke fakaako. Hangē ko hotau faʻunga he ʻaho ni. Ko ʻene fakaako ko ʻetau lava ʻo ʻomai ia ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko mai ʻi he ʻapongipongi. Tau afe leva ki he ngaahi kupu kehekehe hangē ko ʻoku fai fakatalanoa ki ai e Palōfesa. Kapau ko e fonua ʻoku tau pehē, ʻoku ʻi ai e ngāngāʻehu ko e foʻi fakakikihi ʻi he fakaʻuhinga ki he politikale. Faingofua pē ke tau ala toʻo mai ngaahi meʻa he taʻu eni ʻe 1000. Naʻe ʻi loto e ngaahi meʻa pehē ni. Ko ʻetau kehekehe pē ʻoku ʻi ai e tekinolosia he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ivi fakaʻekonōmika ange. Ka ko e anga ko ē ʻetau tuʻu ʻo sio fakaeloloto ʻe kitautolu tangata, naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa tatau. Ka naʻa nau lava pē ʻo fononga ʻaki e ngaahi faʻunga fakaekinautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou tānaki atu ia ʻe Poto, pea pehē kia Huʻakau, Palōfesa ʻInoke, ʻoku mahuʻinga ke tau nofo sio ko e hā e meʻa ʻa onoʻaho te ne tānaki mai ki he ʻaho ni. He ko ʻetau pehē ko e Tonga, ko e fai, ko ʻene pehē pē Tonga, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ha taha ʻi Tonga te ne toe fehuʻi pe ko e Tonga au. ʻOku ou tui ko e ʻulungaanga ko ia heʻetau sio ki mui, ko e ʻuhinga ʻetau pehē ko e Tonga ko e toto. Ka ko e foʻi mālohinga ʻoku tau kei tui ʻi he Loʻau. Ka tau ka ʻave ki he politikale, tau lava pē ʻo vālelei, neongo e kehekehe ʻa e fakaʻuhinga. Pea ka tau ka ʻave ki heʻetau ʻekonōmika, ʻe lava pē ʻo tokoni lahi ki loto. Ka ʻoku ou tui ʻe Poto ko e anga ia e sio atu ki onoʻaho, kae tuku atu kia ʻInoke kau toki tānaki ki he talanoa ko ia. ʻOku ou tui pehē, ko e ʻuhinga ia hono fakahingoa ko e ʻunivēsiti ko Loʻau. Ko ʻetau sio ko hotau hisitōlia, ko e meʻa fakafakakaukau kotoa pē naʻa ne faʻu ʻetau sivilaise. Ko e kulupu ē naʻa nau fai. Pea ʻoku tau mahuʻinga ia leva ē ka ʻoku ou poupou ki he ko Holosini. Kuo pau ke tau mahino, ke mahino kia tautolu hotau tupuʻanga. Pea tau toki lava magalelei ki ha fakalakaange. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē. Naʻe ʻi ai e kakai 3000 tupu Holosini. Naʻe tui kiate au. Pea naʻe pehē ia ko e kakai ko eni ʻoku nau tokosiʻi. Pea ʻoku hala ʻenau tui. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia he kakai ko eni, heʻenau tui kiate au he taimi ko ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea kau e ʻuhinga ko ia, he ʻuhinga ko ʻoku tau kole ai pē ke fai ha tokoni fakaako ki heʻetau palopalema ʻoku hoko. Ka ko e ʻuhinga ia hono fakahingoa ko e ʻUnivēsiti ko Loʻau. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hoko. Meʻa fakafakakaukau kotoa pē hotau sivilaise, ko e matakali ena naʻa nau fai. Pea ʻoku tau ʻamanaki te tau muimui honau hala ʻo maʻu ʻa e māʻolunga tatau. Ē? ʻI he kuonga ko eni. Naʻa nau māʻolunga he kuonga ko ē. Ka ʻoku tau leleakiʻi mai foʻi pulu he ʻilo naʻa maʻu ha māʻolunga he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Palōfesa. Fakamāfana ʻaupito Tupou-mo-Lotuma e fakalangataʻa ʻoku fai. Pea tuku kiʻi tānaki atu pē ʻaku, pea mahalo ke mo toki fakaʻosi mai pē. ʻE mahuʻinga ʻaupito ko eni, ko e kiʻi taʻu eni ʻe fā eni mahalo, manatuʻi ʻetau feohi mai he Loʻau mo hotau ʻapi ko Maʻananga ʻi Pahu. ʻE faʻahinga loto hangamālie, mo e feʻofoʻofani, mo e ʻofa fonua ʻoku maʻu he Loʻau, tautefito ki he kau faiako, mo e kau taki, ka tautefito ki he fānau. Pea ʻoku ou tui lahi ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻOku ou tui lahi hangē ko e talanoa Tupou-mo-Lotuma. Mei onoʻaho, naʻe maau ange pea nau fekitengaki. ʻOku ʻikai fai ke tau lea fakatonga ko e ʻiloʻi e kitakita, ē? ʻOku ou tui lahi pē, kapau te mo loto lelei ke mo talanoa ki he foʻi kaveinga ko ē, te tau lava ko ē ʻo ngāue fakataha. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke toe fai ha kiʻi ako. Ke ako ke fakamaama fonua. Ka ʻoku kiʻi ʻoatu pē kiʻi tali nounou pē ki he haʻa. Ko e tali ko ē ki ai ʻoku ʻikai. Ka ʻoku toe ʻio pē he taimi tatau. Mālie. ʻA ia ʻoku fakatou katea. Te u ʻoatu ki he fakatātā ko ē. Taimi ko ē naʻe faingataʻa ai ke maʻu ha meʻa ʻi loto ke fai ha moʻui, naʻa nau tofutofu leva hotau haʻa. Naʻe hikihiki mai hotau haʻa, naʻe valu, ʻalu hake ʻo 14, ʻalu hake ʻo taimi ni ʻoku tau haʻa ʻe 16. ʻA ia ʻoku ou tui ko ē ke tau pehē ko ē heʻikai ke ngāue ha kiʻi meʻa ʻoku tō ʻi loto. He makatuʻunga pē ʻene ʻi ai, ke tau lava ʻo levaʻi lelei mo fakapotopotoʻi. Mālie. Ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai ko ē, ko e sio loloto mo ʻetau ʻilo e meʻa ko ē he kuohili, he te tau lava leva ʻo levaʻi lelei e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ʻi loto ke tau lava ʻo moʻui ai. Pea ʻoku ou tui ko e ʻoatu ʻa e tali ko ia pea mei ai leva te tau lava sio loloto ki loto ki ha fakaʻuhinga, ke tau pehē, kapau ko e Haʻa Lātūhifo, pea mo e Haʻa Ngata Motuʻa. Tau manatuʻi ko e meʻa ʻoku mohu tafea ia ʻi he tofiʻa ko ia. ʻI ai mo e ngaahi kakai mo honau taukeiʻi, ʻa e anga ʻenau nofo he ʻaho kuohili. Kapau leva te tau hiki mai he ʻaho ni, Lehāpoto kae pehē kia Palōfesa Huʻakau. Ko e fehuʻi ko ē he taimi ni ko e fie meʻa tatau pē. Mālie. Taimi ni ʻoku ʻi loto e kiʻi faʻunga moʻui ʻoku ʻi heʻetau lepa, ʻoku hangehangē kia tautolu, ʻoku totonu ke maʻu pē ia ʻe he niʻihi. ʻA ia ko ʻetau hiki ko ē foʻi fakakaukau naʻe pehē leva ʻenau nofo ʻi onoʻaho. Tau levaʻi lelei ka tau lava moʻui kātoa pē ʻi loto. ʻA ia ko e Loʻau foki, Palōfesa Huʻakau, mo fakatala ange mo Pouvalu, Palōfesa Lafitani, pehē kia Lehāpoto. Ko e tama ena naʻe aʻu ki he foʻi faʻunga pea ne fai e foʻi tufunga. ʻOku tau ʻilo kotoa e moʻui ko ē ʻa e lō. Ko ʻetau pehē pē lō ʻoku talanoa e folofola ki ai. Ko koe ʻa e fiemaʻu ke ke ʻilo pe ko e hā e moʻui, ʻalu ʻo ako mei he lō. ʻA ia ko e anga ia ʻemau fakaʻuhinga. Sai. Tau lea mai leva foʻi fakakaukau ko ia. Ko e kakai kuo nau hanga ʻo ako loloto, ʻilo e faʻahitaʻu, ʻilo e ngaahi tokatāmaki ʻe hoko mai. Nau hanga leva ʻo taukeiʻi ia, ʻomai leva e kakai falalaʻanga ke nau lava levaʻi ia, ke nau lava moʻui mei ai. Kae kehe ko onoʻaho foki ia. Ka ko e fehuʻi ko ē ki he ʻaho ni, Lehāpoto, ʻoku toe kiʻi fihi faingataʻa ange. Mālie. Ka neongo ia, ʻi he tui foki ʻa e ʻanalaiso ko ē ʻo e kuohili, ʻe malava. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē ai. Mālie. Neongo ko e tali ʻoku tau pehē ʻikai, ka ko e tali ko ē mei he haʻa, ko e fakaʻosinga foʻi fakaʻuhinga ʻe pehē ʻio. Neongo e faingataʻa, kae kei malava. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e Loʻau mo e ngaahi sino ke tau fakakaukauʻi, ke ʻomai foʻi meʻa ko ē ʻoku tau pehē he foʻi fehuʻi ʻoku ʻikai, ke ʻio, mo e taʻemalava, ke malava. ʻE ke kiʻi tuku atu Lehāpoto ki ai. Mālō, mālō. Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻOku ou tui lahi ʻoku māfana ʻetau talanoa. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ke fai ange muʻa haʻo fakamatala ki he meʻa ko eni lolotonga hoko he fonua he taimi ni, ē? Ko e hā pē, te u tuku atu pē, ka ko e hā pē meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ke ke fakamatala ki ai. Lolotonga e meʻa ʻoku hoko he fonua he taimi, mahuʻinga ʻaupito, pea ʻoku teuteu ke fili hotau kau taki. Pea ʻoku ou tui lahi pē ʻi ai e tokoni, te ke lava ke fakamaama ke telia naʻa ʻi ai ha siʻi kāinga ʻoku nofo mai mei ʻapi, nau sio mai heʻetau polokalama, ʻoku teʻeki ke nau aʻusia, pe ʻoku nau matavalea, pe ʻoku fakakounaʻi kinautolu, pea ʻoku ou tui lahi pē ʻaonga he faingamālie ko eni ʻo ʻi Tonga ni, ke fai ha tokoni. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻe ua Lehaapoto mo Tuma, ʻoku ou loto ke fakamanatu ki he fonua. Ko e meʻa ko e mafai. Ko hono natula ʻoku fokotuʻutuʻuniu ia. ʻE ʻi ai maʻu pē tama ʻe heka ʻi ʻolunga. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē ke tau tatau pē. ʻOku fepaki ia mo e natula mafai. Ko e meʻa ʻuluaki ia. Pea ko tautolu Tonga, ko ʻetau fili foki ke tau ʻalu ki he puleʻanga fakafāfofonga. Ē? Ko e government by representation. Ē? ʻA ia ʻoku hanga he kakai ʻo fili hotau fakafofonga. Pea ʻalu e tama ko ia ʻo ngāueʻaki hono ʻatamai lelei naʻe falala ki ai e kau fili, ʻiate ia pē ʻo tokoni ki he ngāue ko e hā e ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻikai toe haʻu ia ʻo taliui mai kia koe ʻoku hala ia. ʻO pea ʻoku tau fetōʻoaki leva e meʻa ko ia mo e meʻa ʻoku tau ui ko e delegation, ke tau fili ha taha ʻe ʻalu ʻa ʻetau fiemaʻu ki Fale Alea. ʻOku hala ia, ko e meʻa ia ko ia, ʻoku ʻikai ko e faʻahinga puleʻanga ia ʻoku tau feinga ki ai. Ko e puleʻanga ʻoku tau feinga ki ai tautolu, ke faʻu ʻaki e puleʻanga, ke fakalele fonua, ʻa e kakai ʻoku tau falala ʻe hanga honau ʻatamai lelei ʻo fai ha ngāue maʻa e fonua, ko e faʻu lao. Ko e ʻoku lele mai ko ē ki heni he taimi ni. Ko e talanoa ko ē kau kanititeiti. Talanoa kātoa ki he meʻa kehekehe, tuku kehe pē honau fatongia. Ē? Naʻe ʻi ai e clause naʻe fakahū ʻe Tupou Nima ʻi he liliu. Kuo pau ke fili e kau minisitā toko fā mei tuʻa. Naʻe taʻetokanga ki heʻene komisoni ke nau fakapapauʻi ʻe fili he puleʻanga ʻa e toko fā mei tuʻa. Kuo pau ke ke fili e toko fā mei tuʻa. ʻUluaki, heʻikai maʻu he kapineti ʻa e majority ko e tokolahi Fale Alea. Ke hoko ai e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. He kapau naʻe fili ha toko fā mei tuʻa, ʻe toko valu pē kapineti. Ko e ʻuhinga ko hono ua, ʻoku lahi e kakai lelei e fonua, ʻoku ʻikai ke nau fie haʻu ke tau ʻilo hono mahuʻinga. Ko e ngaahi matavalea ia kuo totonu ke tau sio ki ai, pea fakatonutonu he taʻu ʻe valu ko eni kuo ʻosi. Ē? Naʻe fili atu he puleʻanga Tuʻivakanō e kakai mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke tau lava tipeiti lelei ha meʻa he ʻoku tau ʻilo foki he puleʻanga ʻoku nau tokolahi. Ko ʻene kamata atu pē tipeiti, kuo pehē mai Sea, tau pāloti, tau hiki nima. Ē? ʻOku teʻeki ke lava ha talanoa lelei ka faʻahinga meʻa. Ka ko e anga ē Lehaapoto. ʻOku kiʻi maemaekina pē, ke tau tala ki he kakai, ka ko hotau fatongia fakaako ke tau tala. ʻA e meʻa ko ē. Ē? ʻOku tau mamaʻo ange he temokalati, he ʻaho ni, ʻi he taʻu 30 ka ʻosi. Ko e puleʻanga, ʻoku lehilehiʻi muli, ke ʻatā mei he politiki. Ka ʻoku feingaʻi ʻe Tonga ni ia ke kau he politiki. He ko hono ʻuhinga tatau ai pē pe ʻoku ʻi ai haʻatau Fale Alea, pe ʻikai haʻane minisitā. ʻOku lele pē kau CEO he ngāue, ʻo levaʻi e ngāue ʻa e fonua, ko e tānaki tukuhau, tānaki tute, mo e meʻa ko ē, fuʻu meʻa pau ia. Ē? Meʻa pau. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ke ke ʻalu koe, ʻo, sio ko u tānaki tute, ko ia ai ʻoku sai ange ʻeku fakaʻekonōmika. Ē? Hala ʻa taha foʻi meʻa taha ai. Ē? Naʻa ku fanongo he polokalama ʻa e Potungāue ko eni, polokalama fakaʻofoʻofa, mahino ki he kakai. Ka ko e fakatātā ia kiate au, ʻoku lele pē ngāue ʻa e fonua. ʻOku ʻi ai ʻa e kau fakafofonga foʻou ʻoku ou sio ki ai. ʻA ia, ʻoku pehē, ʻo hono fakalea fakapapālangi, there is a flicker of hope. ʻI he kau fakafofonga ʻoku ou sio ki ai. ʻOku feʻunga e flicker ko ia ke ne tutuʻi ha afi maʻa e fonua ke ulo ʻi he kahaʻu. ʻAmanaki pē ki ai. Talanoa e kau fakafofonga ki he meʻa kehekehe, tuku kehe pē ʻenau ngāue. Ē? Ka ʻoku, kae kehe ka ko e tau sio atu ia ki he konga, ʻoua te tau pehē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku pilikiʻi, taʻengaue he temokalati, he meʻa ko e tui fakatemokalati. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku he liberty, ʻoku sēlue pē he ʻaho ki he ʻaho, pea ʻoku kehe mei he fonua ki he fonua. ʻOku ʻikai ke taʻau ia māmani fakapuleʻanga, fakavahaʻapuleʻanga ke tau muimui ki ai. Ē? ʻOku totonu ke tau toki fakakaukau fakalelei ʻi he ngāue ko eni. Ko e faingamālie eni kia tautolu ke tau toe kiʻi sio ki ai. Ka ko e ʻoatu pē au e sio ko e mei he tafaʻaki Loʻau. Ke tau sio fakaako ki he meʻa ko eni. Mālie ʻaupito e fakatalanoa ia, Palōfesa. Ko e ʻuhinga ko e sio mai mei he tafaʻaki fakafaiako. Ka ko mautolu ko eni, mau kei ako pē, teʻeki ke mau ʻalu hake he faiako. ʻOku mau ako pē meʻa foʻou. Ko e tafaʻaki fakafaiako pehē ni. Kapau naʻa tau toe kiʻi sio fakalelei, pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe maʻu haʻatau tamaiki mei he fili ko eni, pea tau teuʻi he Loʻau ha fānau ʻoku kakato ange ʻenau mahino ke fai hotau levaʻi ko e fakapolitikale mo fakasōsiale. ʻOku ʻi ai e tamaiki lelei ʻoku hā mai. ʻOku ʻi ai ʻenau fanongo he fakafofonga taha, ʻoku ne teke mai ngaahi puleʻanga fakavahe, ko e fakakaukau lelei eni. He vahevahe ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga, ʻe siʻisiʻi ange ngāue ʻa e puleʻanga kae nofo taha ki he fonua, kae lava ngaahi vahe ʻo ngāue. Pea ko e taha, ko e kakai, ko hotau kakai mei muli, te nau toe tokanga mai ki honau vahe, he ʻikai ke loto vahe ko ē ke feʻauhi ko ē te tau fai. ʻIkai ke loto vahe ko ē ke kovi ʻenau hala, ka sai vahe taha. Ko e meʻa ia ʻe ʻalu. Ka ko e lukuluku ia hangē ko ʻeku lau Holosini, ko hotau kuohili, ko e mahu fakaʻulia. Ko e pango, ʻoku ʻikai ke fakamātoato ʻetau ako ki ai. ʻEtau ʻiloʻi. He ko e fehuʻi. Ko e ʻai ko ā ke tau liliu mei fē ki fē. Ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, Palōfesa. ʻOku ou tui pē Tupou-mo-Lotuma, mahino ʻaupito e fakatalanoa Palōfesa. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku hoko ko e palopalema. Ka ʻoku talanoa e Palōfesa ki he ngaahi veteki, ko e ngaahi solova e ngaahi palopalema. Ka ʻoku ou fie hoko atu pē Tupou-mo-Lotuma. Tā ko ē teʻeki pē ke fuʻu mahino lelei temokalati mo e pule lelei. Naʻa ku toe tānaki mai ʻe Tupou-mo-Lotuma ki he fonua. Te u toki talanoa atu ki ai. Ko e ō ko ē kakai ko eni ʻo faʻu e lao. Ko ia. Pea ke talangofua ki ai. Talangofua puleʻanga ki ai. Naʻe tala mai he tangata kiate au, he ngāue he kautaha fakavahaʻapuleʻanga ni. Ko e temokalati ʻInoke, ʻoku ua e sio ki ai. ʻOku kehe sio ʻa e masiva, pea kehe sio ʻa e tuʻumālie. Ki he temokalati. Ko e founga sio ko ē ʻa e masiva. ʻO, ko e hā ko ē lau. Government of the people, by the people, ē? Ko e anga e sio ʻa e masiva. ʻOku ʻikai ke pehē sio ʻa e tuʻumālie ki ai. Ki he temokalati. Pea ko e meʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi concept he temokalati ke tau tokanga ki ai, hangē ko e equal right, ē? Ko e system lelei taha eni ʻoku fokotuʻu he ngaahi fonua ko ē. Ke faʻao ʻaki e kelekele kakai tuʻufonua. Ē? He kapau te ke sio ki ʻAmelika, kau ʻInitia kula, ko Nuʻusila, kau Mauli, ko ʻAositelēlia, kau ʻapo. Ko e system fakaʻofoʻofa taha eni. He ko e pehē atu pē, tatau ʻeta totonu. Ē? Ki he meʻa kotoa. Ē? Te tau toe fakakaukauʻi foʻi meʻa ko ē ʻi Tonga ni. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau maʻu honau fonua, Tonga, ko e founga ko ē ko e naturalization. Tau hanga fakaleleiʻi ʻo pehē, fokotuʻu e lao. Kuo pau ke ke generation ko e tolu heni. Pea toki entitle hoʻo hako ki ha kelekele he fonua ni. ʻOku ʻikai ke kovi ia. Ko ʻetau maluʻi ʻetau, kae tala mai foki e kau temokalati ia. Ko e tuku ia totonu, ʻoku tala mai ke tatau, ko hai naʻa ne tala mai ke tatau ʻeta totonu. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ai pe ko e hā e meʻa ʻe fai ki he kau Siaina, he ʻoku ʻikai ke māʻopoʻopo e lao ʻoku tau fokotuʻu ki ai. Hangē ko ʻeku lau ki he meʻa ko eni. ʻO e tama ia ko ā mo e equal right. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe fēfē. Ka ko ʻeku tā pē ke fakatātā ʻa e ngaahi meʻa ko ē he founga pule kuo pau ke, ʻoku ʻikai ke kovi ia. Ka ʻoku totonu ke tau sio pea tau fakakaukauʻi fakalelei. Naʻa ku fanongo he polokalama e tangata pisinisi ko Kauli mahalo. Naʻa ku sio heʻene polokalama. Tā ko ē, ʻoku teʻeki ke tau fakakalasi ʻe tautolu investment mei muli. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ʻoku ō mai pē mo e tola ʻe 100 ʻo fānau kātoa ʻenau lue holo ʻo pō holo e ngaahi tokoni mo e meʻa ʻo pisinisi ʻaki. ʻOku haʻu ia ʻoku teʻeki ai haʻane paʻanga ʻaʻana ke haʻu ʻo invest ʻi Tonga ni, ka kole mai e tama pisinisi ko ē ke fakakalasi ʻa e pisinisi. Tā ko ē ʻoku teʻeki ai haʻatau meʻa pehē, pe ʻoku ʻi ai, pe ʻikai, ka ʻoku totonu ke tau lahi ʻānoa. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa ʻetau nofo ʻoku ne tauhi e fakaʻapaʻapa heʻetau ngāue kotoa, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia he ʻaho ni. Ka ʻoku hangē ko hoʻo lau, lahi ʻetau ngaahi kavei koula ke tau fakakaukau. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, he ʻoku lahi hono ngāueʻaki e kakai ke sitapaʻi ʻaki e foʻi ngāue hala kotoa pē mo e taʻeʻilo kotoa pē ʻoku tau maʻu. Ē? Ko ia. Mahuʻinga ʻaupito e talanoa Palōfesa Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku māfana foki ʻene talanoa, pea ʻoku ne ongoʻi ʻene talanoa mo hono loto, ko ia ʻoku ne mamahiʻi e fonua, pea ʻoku kole pē ke fanongo mai houʻeiki kae ʻumaʻā e kakai e fonua. Ko e ngaahi meʻa ko eni fakamatala ko ē Palōfesa, ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa, ē? ʻOku hoko, ko e talanoa eni ka meʻa ke tau toe fakafekiki ki ai. Ko e ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa au ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ko e tānaki mai pē au ia ke tau toe hokohoko atu pē ʻi heʻetau nofo. ʻOku pehē Palōfesa ʻoku ʻi ai e kiʻi flicker of hope. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻamanakiʻanga, ē? Pea ʻoku ou tui lahi hangē ko ʻetau talanoa eni he malaʻe ʻo e ako, mo e ʻUnivēsiti Loʻau, mo ʻetau ngaahi vīsoni, fokotuʻutuʻu. ʻOku ou tui lahi pē Tupou-mo-Lotuma te ke lava pē ʻo toe kiʻi tātānaki mai ki he kakai e fonua ʻoku nau tokanga mai ki heʻetau ngaahi talanoa ʻoku fai, ē? ʻIo, mālō, Lehaapoto, mo e talanoa ʻoku māfana ʻoku fai ʻe Palōfesa Huʻakau. Ko e anga foki ia ʻa ʻetau fakalea tauʻatāina ʻetau siofi ha foʻi totonu ke tau talanoa he ongo tafaʻaki ʻe ua. ʻO hangē pē ko ha faʻahinga meʻa hotau fonua ni, tau tui ʻoku totonu ke ʻi ai ha sino ke sio ki hono ongo tafaʻaki ʻe ua. Ko e hano tafaʻaki lelei, tafaʻaki mālohinga, pea ʻi he taimi tatau, ʻoku ʻi ai pē hono tafaʻaki ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai ha fakalelei, mo tau siofi loloto, ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai ha ʻaho ko e hangē ko e fakalea ʻoku fai ʻe he Palōfesa, naʻe ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻeke hotau hako tupu, naʻa tau ʻi fē he ngaahi meʻa ko eni ke tau fai ha ngāue ki ai. Kau ʻoatu pē kiʻi fakalea nounou Lehaapoto mei onoʻaho. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou he fakalea ʻa e motuʻa ni, ʻi he taʻu lahi ʻemau feohi mai he Loʻau. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻi ai hono ngaahi taʻau, ngaahi taʻau mālohi. Ko ʻenau lava ko ē fononga mai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he motuʻa ni. Ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi kau peau, ka ʻoku ou tui ʻi heʻetau siofi loloto, ʻoku malava pē ʻaki ʻetau sio loloto, fakaʻuhinga lelei, mo matala mo mahino ki ai. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa naʻa tau ʻi loto ʻo pōpōʻuli pea tau pehē, ʻoua muʻa te tau talanoa ki ai naʻa ʻuhinga he kuo ʻosi tali ʻe he kakai. Tau tui ko e foʻi lea ko e temokalati te u kiʻi talanoa nounou ki ai. ʻOku ou fanongo mo fakatokangaʻi ʻene takatamilo, ʻene takatamilo. Pea ʻoku ʻomai leva e foʻi fakalea ʻa e Palōfesa Huʻakau mo Lehaapoto ʻo pehē, kakai, mo e kakai. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai ko ʻene fakatonga lelei, kae ʻomai e foʻi tēmi muʻa ʻo hili mai ai. ʻA ia ʻoku ou tui ko e fakaʻosinga, fakaʻuhinga ʻoku totonu ke tau ʻai ha foʻi lea, ko e kāinga mo e nofo ʻa e toto. Tau pehē nai ʻe anga fēfē ʻena veipā e ongo foʻi lea ko eni. ʻOsi ange naʻe ʻi heni e foʻi lea ko ia ʻi muʻa mo e anga e fefaʻuhi hotau fetauhiʻaki fakahaʻa, ʻio. Naʻe ʻi ai nai e foʻi lea ko e politikale, tau fakatātā hangē ki he lotu. Naʻe hake mai e lotu ʻo tau ui pē ko e lotu foʻou. Ka naʻe ʻi ai pē ʻetau lotu. Tau tui ki he temokalati, naʻe ʻi ai nai haʻatau temokalati, ʻio. Ko e fetauhiʻaki ʻa e haʻa. Pea kiate au ʻoku ou tui hangē ko e tānaki ʻoku ke fai ʻe Palōfesa ʻInoke Huʻakau, pea pehē Lehaapoto. ʻOku ou tui ko e fakaʻuhinga ke tau vā lelei, pea tau sio fakaako. Ko ʻetau pehē ko e ako, ʻoku ʻikai ko e ako faka-Uēsite pē, ka ko e ako ko ē naʻe ʻi hotau fonua ni. ʻI he ʻatamai, pea mo e tafe ʻa hotau halanga toto, mo e matala fakafakakaukau naʻe ʻi he fonua ni. Pea ʻoku ou tui ko e anga pē ia ʻeku tānaki atu Lehaapoto, siofi fakaako, siofi ʻa e Loʻau, pea ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa e ako mo e Loʻau pē, ko e meʻa ʻa e fonua. He ko e fonua naʻe ʻiloa ʻi he meʻa ko e fakaʻuhinga, fonua naʻa nau tuku tauʻatāina ha kaveinga kae siofi mei he ongo tafaʻaki ʻe ua. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha ʻaho tau mamafa ki he tafaʻaki ko ē, kae tukuange tafaʻaki ko ē. Hangē ko ʻetau fakaʻuhinga, ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku fai mai ha fakamaau, he ʻe hoʻata maʻalaʻala ange foki e ʻaho ni ʻi he kahaʻu. Ke hangē ko e tali hotau fanga kui e lotu faka-Kalisitiane mo e hā e ngaahi meʻa naʻa nau tali. Pea tau fakaʻuhinga atu he ʻaho ni ʻo tau pehē, ko e foʻi lelei. Ke ʻoua naʻa tau tali ha meʻa, pea ʻomai ha meʻa, pea sio mai hotau fakatupu ha ʻaho pea nau pehē, naʻe fēfē nai siʻi fakaʻuhinga e kau tangataʻeiki. Ko e anga pē ʻeku tānaki atu Lehaapoto kae tuku atu ki he. Ko e faʻu ʻo e sisitemi fakapolitikale. Ko e sisitemi foki ko ē naʻa tau ngāueʻaki naʻe makatuʻunga he kava. Ē? ʻOku ʻi ai e kava ʻi lalo hē, ʻoku ʻi ai e kava ʻi ʻolunga hē, ʻoku ʻi ai e talaʻalofi. Ko e talaʻalofi eni ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni. Ē? ʻI heʻetau mafakava. Pea leva talahau, naʻa tau faʻa ui ko e talafale, ko e ngaahi vā. Ka ko e sisitemi ko ia, naʻe ʻalu ia ʻo aʻu ki he taimi kuo pehē he meʻa, ʻoku ʻOtua e tuʻi. He ʻoku ne ʻilo ia e meʻa ʻoku hoko ko ē he fonua. Ka ko e foʻi sisitemi politikale ko ē naʻa tau ʻai, ke u lava talanoa kakato ki ai he ʻaho ni. Naʻe faʻu ia ʻo makatuʻunga hono fakatafe ʻa e talanoa ʻa e sōsaieti, mei lalo ki ʻolunga, mei ʻolunga ki lalo. Pea tau pehē leva tautolu ia, ʻoku ʻi ai e ivi fakameʻa he tuʻi. He ʻoku ne ʻilo pē ʻe ia naʻa ʻoku lele mo e kepe ʻi tohai. Ē? Ka ko e anga e talanoa he ko atu ko e ʻulumotuʻa mo e matāpule, he nau kava, ʻoku nau talanoa ki ha meʻa naʻe hoko. Pea neongo ko e meʻa ko ia, ko e ngāue ia ʻi onoʻaho. Ka ko e anga ia ko ē ʻo e sisitemi. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau faʻu he ʻaho ni, ko e ngaahi sisitemi ʻoku makatuʻunga he totonu. ʻOku ʻikai ʻoku totonu ki he hā, ʻoku ʻikai ʻoku totonu ki he hā. Ē? Pea ko hoto totonu, kapau te ke ʻilo koe ki he meʻa ʻoku hoko, information. ʻE hala ʻaupito ho ngāue. Ka naʻa tau fakahaohaoa ʻe tautolu e sisitemi ko eni ʻo māsila ai. ʻO ngāue ia he taʻu laui afe. Ka ko e ʻaho ni ko e tefitoʻi faingataʻa ia, he ʻoku tau ʻai he right base ai, ʻetau faʻu ha faʻahinga politikale, sisitemi fakapolitikale. Ka ko e anga ʻo e meʻa ke tau sio, ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Lotuma, he ʻoku, ka tau ala ki onoʻaho, kakato ʻetau meʻa. Pea kamata leva ke mahino kia tautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ē? Ko ʻetau ʻalu mei he sisitemi naʻe fakafalala ki he tafe ʻa e talanoa ʻa e sōsaieti, fetafeʻaki. ʻO tau ʻalu ki he faʻahinga sisitemi, te nau fakakalasi kitautolu fakatatau ki hoʻo totonu. Ka nau tala mai, tatau e totonu. Ē? Pea ke ʻalu atu koe pea pule mai e tama ia, ʻoku lahi ange e totonu ʻana ia. Ē? ʻOku ʻikai ke fakamatalaʻi mai ia, pe ko e hā kehekehe ʻa e totonu ko ē, kehekehe totonu. Nau mai pē ko e meʻa pē taha te ne fai, ko e pule ʻa e lao. Ke ō hotau kau fakafofonga ʻo faʻu e lao, pea tau talangofua ki he kakai, talangofua ki he puleʻanga, talangofua ki he taha kotoa. Ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau laukau ʻaki hotau hisitōlia. ʻA e anga ʻetau tupu pea ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻaki. Ē? ʻOku kei tokaʻi tautolu he ʻotu motu he feituʻu ni. Tupu mei he ngāue ʻetau fanga kui. Mai, mahuʻinga e Tupou-mo-Lotuma. Kiʻi lele atu ki muli he taʻu ni pē, ko e kimuʻa taʻu ni. ʻOku mālie ia he sio mai muli ki Tonga ni, ē. Ka ko e talanoa pē au ki he kiʻi ʻātakai naʻa ku ʻi ai. He kau muli naʻa nau sio mai ki heʻetau puleʻanga fakatuʻi. Tau puleʻanga fakatuʻi, ē? ʻEnau fakaʻamu naʻe pehē mai, ē? Nau fakaʻamu nautolu naʻe pehē mai honau fonua ki heʻenau puleʻanga fakatuʻi. He ko Nuʻusila ni mahalo ʻoku mo meaʻi pē, meaʻi pē he fonua. Naʻe toki ʻosi ʻenau fili pea ʻoku teʻeki ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku mahino ki ai ʻenau puleʻanga, ē? Ka ko e faingataʻaʻia ange ko ē ʻa e kakai ia he taimi ni Nuʻusila, mamafa e koloa, mamafa e ʻapi, mamafa e meʻa kotoa, meʻa naʻe palōmesi ki ai e temokalati ia. Hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e palōfesa, ē? ʻIo, ʻoku ou ongoʻi pē John Key ia, ʻoku ne fai lelei mai e fonua he ngaahi taʻu ko ē. Pea mālōlō ia. Ē? ʻOku pehē e politika, ʻalu hake ha taha ʻo sio pē, sai ange, ʻoku pehē. Ka ʻoku afe mai ʻeku talanoa ki heʻetau puleʻanga fakatuʻi. Mahalo ʻoku kamata ke ngalo he kala he tokolahi he kakai e fonua. ʻOku ko e puleʻanga fakatuʻi eni, ko e puleʻanga fakatemokalati eni. Ka ʻoku mou tātānaki mai ke mou hanga. ʻOku ʻikai foki ko ha faʻahinga puleʻanga e temokalatia. Mālie. Ko e temokalatia ko e ʻaitiolosia. Pea ʻoku ʻi ai ʻo huluni ʻe he ngaahi pule, ko e pule ko ē ʻoku lahi hono huluni ai, ʻoku ui ko e fakalepupelika. Ko e founga ia. Ka ko e temokalatia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻoku kei tipeitiʻi pē he taimi ni ʻa hono konga lahi. Ko ia ʻoku ou tātānaki fakaʻosi atu. ʻI he poto hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe ʻInoke. ʻOku ou tui ko e fakaʻosi ʻaki e talanoa mei he haʻa, mei onoʻaho, naʻe fai e ngaahi meʻa lalahi naʻe taʻau e fakaʻuhinga ʻo tau fakahingoa pea naʻe fakahingoa he kau mātuʻa ko e foʻi fehālaaki. Tau kei fakahingoa pē ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ou tui ke fakaʻosinga e foʻi talanoa te ne hanga ʻo fakaʻuhingaʻi loloto ʻo pehē, ko e tau tō mai e meʻa ko ē ke ne hanga ʻo taʻofi e faihala. Ē, ʻa ia ko ʻetau hanga ko ē ʻo talanoaʻi e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻi loto leva e foʻi sio fakaʻuhinga ʻa ʻetau kau mātuʻa naʻa nau ʻosi tuhuʻi mataʻāʻā e foʻi lea ko e tui. Ko e fakaʻuhinga foki eni ʻe Palōfesa Huʻakau naʻa mau fai ʻi he hili fakakalauni. Pea ko e talamonū ki Heʻene ʻAfio, ko e foʻi lea ko e tuʻi ʻoku haʻu mei he tui. ʻA ia kapau ʻoku ʻikai ke te tui loloto ki ha meʻa, ko e taimi ko ē ʻoku te tui ai ʻoku vakavakau ia mo e faitotonu, mo te pule lelei, mo te tokangaʻi hangē ko ʻetau fakalea ʻanenai, mo te tokangaʻi kiʻi lepa ke siʻi moʻui ai e kāinga, ʻoua te te tata tokotaha pē kita ʻo luelue mo ia. ʻA ia ʻoku tō mai ia ke tau hanga ʻo siofi loloto ʻaki, naʻa tau nofo ʻo fakasio loloto ko ʻetau pehē ko e tali e foʻi meʻa ko e taha ko ē. Ka hili ko ia ʻoku ʻi loto pē tali, ko ʻetau ʻoatu pē kia kitautolu ʻo fafangu e tangata he tau pehē ko e neongo e paati ʻe ʻInoke pea mo e fakaʻuhinga e ʻaho ni ka ʻoku tau kau kātoa ki he foʻi haʻa. Pea fakaʻosinga e foʻi fakaʻuhinga ko tautolu ko e Tonga. Pea ʻikai ngata ai tau toto, felālāveʻi. ʻA ia ko ʻetau toe fehuʻi atu ka ko e hā e meʻa kuo pehē ai. ʻA ia ko ʻetau toe fakalea mahino mei ai, kuo tō e fakaʻuhinga ʻo afe ʻa e siate folau ia ʻo ʻalu he meʻa naʻe ʻikai ʻi ai ha meʻa pehē ia. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku totonu ke fakaʻuhinga loloto, he ʻoku lelei pē temokalati ia, ko e temokalati ko e meʻa ʻoku ʻi ai hono mālohinga, tau ʻilo loloto ki ai. ʻI he taimi tatau, ko ʻetau nofo ko ē ʻo vakai hotau toto pea tau fehuʻi, ʻe kāinga, fetakinima nai hotau toto he lau ʻi afe taʻu mo e meʻa ko eni? Pe ko e meʻa naʻe ʻi ai pē ʻetau meʻa pehē, ʻetau fanga kui. Pea tau lea mai pē, ʻoku tau tui te ne lava pē ʻo fakatonutonu lelei, pea kapau ʻe ʻofa pē tangata he politikale, mo ʻofa ʻi hono Tonga mo ʻene lotu lelei, tau tui faingofua. Pea ka tau ka faʻu ha faʻunga pea ʻoatu ha tangata, hangē ko ʻetau fakalea ʻoku fai, ʻikai ʻofa he haʻa mo hono Tonga, te ne toe fai pē maumau toe lalahi ange. ʻOku ou tui, ko e anga ia e fakalea mei onoʻaho, mei he haʻa mo ʻetau nofo fakafonua Lehāpoto. Pea mo kātaki pē ongo tangata ka kiʻi hua atu leva ʻetau kiʻi ongoongo pē. Ko ia. ʻApiako ʻoku heni pē, pule lahi ʻaupito. ʻOku ʻi ai e fokotuʻutuʻu mei he Loʻau. ʻOku ʻi ai e kau lea, mau kau e ongo palōfesa, mau kau palōfesa toko tolu. Nau Tonga ni, mo Hūfanga ʻo Kusi Māhina. ʻOku ʻi ai e kiʻi fokotuʻutuʻu, ʻa e mahalo toki confirm, mo toki fakapapauʻi. Ke toe hoko atu ko au ʻoku māfana, ʻoku māfana ʻaupito pea ʻoku lahi e meʻa ʻoku ou ako he fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku mou vahevahe mai. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi vīsone ko eni mo e puleʻanga ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ha puleʻanga ke tau laukau ai, pea fiemālie ai e ngaahi faʻē mei ʻapi, ka kau toulekeleka, ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ke toʻo mai muʻa e ʻū silini ko ē ʻoku mole noa ia ke fakalahi ʻaki e siʻi vahe e kau vaivai. Pea ke toe tuku hifo e taʻu ki lalo, ke toe kiʻi tuku hifo e taʻu ʻe nima. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tui lahi ʻe ongo ki he mafu e tokotaha kotoa ʻoku nau sio mai ki heʻetau polokalama, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, tau toe talanoaʻi ange ʻetau founga, mo ʻetau faʻunga, mo e temokalati. Ko e ʻuhinga, kae lava ke toʻotoʻo atu he kakai ha kiʻi maama, ke fai ke nau fili he ʻaho 16, ē? Pea tau sio kapau ʻe ngaʻunu e fonua ki muʻa, pe ko mui. Ka neongo ia, Tupou-mo-Lotuma, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke te fie tānaki mai. Ko e kiʻi faiongoongo pē ʻoku mahuʻinga kiate au ke ʻoatu. Ko e kiʻi ongoongo ʻe taha ko Siasau, naʻe toki fai foki ʻena ia, ko e kiʻi student eni ʻa ʻInoke ʻoku, naʻe toki fai ʻene fakaʻaliʻali he Cultural Centre ʻi Tofoa. Pea ʻoku ako toketā mo eni he Loʻau, ē? Pea ʻoku ou tui lahi ʻoku fiefia ʻa Siasau ke fanongo mai ki he foʻi ongoongo ko eni. Pea mo Palōfesa Siosiua Lafitani foki ʻoku lolotonga ʻi Canberra ki he ANU, mahalo ko Australian National University. Pea mo e University ko ē ʻa e Katolika, fai kiʻi fatongia ai. Pea mo e ʻetau project vai foki, ke manatu, mahalo ko e taʻu ʻe ua eni. Mahalo ko ʻene toe muimui mo ia, mahalo te ke toe foki atu ʻo muimui. Ko e project mahuʻinga eni ki he fonua ʻa e vai. Pea ʻoku ou tui lahi ko e ngaahi ngāue eni ʻa e Loʻau, kapau te ke ʻi ai ha kiʻi miniti ʻe taha ke kiʻi talanoa ki ai ki he kakai e fonua. He ko au mo Tupou-mo-Lotuma ma fakaongoongo atu pē mei Tonga ni. Mahalo. Pea ʻoku kei lele pē mo ʻetau polokalama ako ʻetau university. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ki he Form 4, ki he Form 6, ngaahi polokalama ki he certificate, diploma, mo e BA, mo e MA, mo e toketā. Pea ʻoku fengāueʻaki foki ʻetau university, pea mo QAM, mo e ngaahi university lalahi ko eni ʻi māmani. ʻOku ou tui lahi, hangē ko e meʻa ko ē ʻa Palōfesa, ʻe toki fakaikiiki atu ʻamui. He ko e tuʻu ko ē ʻa Loʻau tokotaha pē he Pasifiki. Mei he university ʻe 72 pe 73. Fakamāmani lahi ko e QAM, ē? Ko ia mahalo ongo tangata, Tupou-mo-Lotuma, te ha meʻa ke toka ki ai. Kiʻi tali nounou atu pē au kae fakaʻosi e Palōfesa. Ko e ki he fonua ke anga sio ʻa Loʻau, ʻoua siʻi ʻa e ʻamanaki. Ko ia. ʻUluaki ko e fonua ni naʻe tanupou he kakai naʻe toʻa. Mālie. Pea ʻoku tau tui ke ʻoua ʻe ʻomai ha ʻuhinga ko e sio ko e fakalea neongo pē fakalea ʻoku tau tui ʻe ʻikai ongo lelei. Ka ʻoku tau tui ko e fonua ni ko e fonua naʻe fakaʻuhinga mei he hifo he teleʻa. Mai hake he moʻunga. Pea kapau ʻoku ʻuhinga fakaako ia ʻo pehē, kapau leva ʻoatu ha fekau ʻoku ʻikai ke ongo lelei, pea te nofo pē ʻo toe kiʻi sio loloto. Naʻa ko e meʻa ia te ne ʻomai tali. He ko e fakaʻosi, ko e fakaʻuhinga mei he onoʻaho, taukei pē fonua. Ko e pule lelei mo e ʻofa, mo e manava ʻi loto ʻoku uhu he ʻofa. Ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e tali ko ē ki he ngaahi meʻa ʻoku tau feinga he ʻaho ni ke ʻoua ʻi loto. Pea ko e meʻa ko ia, naʻe he fonua ni pea ʻoku kei taukaveʻi mo e Loʻau he sio mei hotau anga fakafonua naʻe ʻi loto e fakakaukau ko ia. Naʻa ʻoku ou tui, ʻe ʻa poto ke anga e fakalea ʻoku ou hā fangatuku atu. Fakamālō atu pē ongo tangata ke lava ʻetau polokalama. ʻIo. Ko e feinga pē ke tau talanoa pē ke mahino e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ke kiʻi faifai mai ʻetau ngāue ki he ngaahi ʻuhinga totonu ko ē ʻo ʻetau teu ko ē ki he fakapolitikale. ʻOku ou tui ko ia ʻiate au, kapau ʻe ʻikai ke tau fai e ngaahi fakatonutonu ko eni, te tau toe mamaʻo ange mei he temokalati mo hono kaveinga ʻi he taimi ni, mei ha toe taimi ange. Ē? ʻOku tau fakaʻamu pē ʻe ʻomai he kakai ha tamaiki, pea nau loto lahi ke nau hanga ʻo kapikapi e meʻa ʻoku tau nofo ai ke ngāue. He ʻoku ngāue pē puleʻanga ia, sai pē ia. Mahalo ko e fakaʻosi atu pē ia. Mālō ʻaupito Palōfesa. Pea ko e kātaki pē ongo tangata, houʻeiki mo ʻetau kāinga. Kiʻi foʻi ongoongo fakaʻosi ko e fakamālō kia Toketā Mapa Puloka, ʻa Leonaitasi. Naʻe lava atu foki ʻa e talanoa naʻe lau pepa ai ʻa Palōfesa Siosiua Lafitani, kae ʻumaʻā ʻa Luseane, ʻa Lafitani pea mo Tomu, pea mo Hūfanga ʻOkusi Māhina, ē? Naʻa nau lau pē, ka ko Toketā Mapapula ka ko e Association e Mental Health mo Disability. Naʻe lava ʻo ʻalu e Loʻau ʻo fakafofongaʻi hotau leʻo ʻi he ngaahi talanoa ko ia. Pea ko ia ʻoku fakamālō atu ki he Mental Health Association. Pea ko e fakakātoa houʻeiki, pea mo e tau kāinga, kakai e fonua, ʻoku ʻoatu ʻa e loto houngaʻia moʻoni, fakatauange pē naʻe hangamālie ʻi he loto ʻofa mo e mamahiʻi fonua, ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai atu ki ai ʻa e talanoa. Pea kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea pehē taʻefeʻunga pe taʻefakaʻapaʻapa, taʻefakaʻapaʻapa ki he kakai e fonua, ka ko e hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ongo tangata ni, palōfesa, kuo pau pē ke tau lea he taimi ni. Mahalo ko e taimi totonu pē eni ke tau sio ki ai he ʻoku ʻi ai ko e meʻa ʻoku hoko, kuo veteki e puleʻanga, pea ʻikai ke tau kei nofo ai pē mei he fakafaletolo fakasiosio mai. Kuo pau ke tau ō mai ke maluʻi e fonua. Ko e fonua eni ʻoku poto taha he statistika fakaako ʻi māmani. Pea ʻoku ou tui lahi pea ko e kiʻi fonua pē ʻa Tonga ni he lau ʻa Molitoni. Ko e fonua ē ʻoku maama. Haʻu e kau misinale ʻo kiʻi fakamaama kitautolu, naʻa tau nofo atu pē, naʻa tau maama. Ke tau hoko ki he ngaahi fakalakalaka ko eni e taimi, tau manatuʻi hotau tuʻi, Tupou ʻUluaki mo e ʻUluaki Fā, pea mo e ngaahi langa fonua, mo e teke fonua he kuohili, he ʻikai ke tau sio pē ke tuku pē vaka, kae fai ha kakau, ʻikai. Ko e ngoto ko ē vaka, kuo pau ke tau ō mai ke tau talanoa. Ko ia ʻe fakamālō atu, tuʻa ʻofa atu.